Arkanor musolman ókkol hodúne moidanot ham gorér, cóhid ói gelói, ar hodúne eçé boói boói sodana gorír, ki gorír? Sodana gorír, mujahid ókkolor tana tockil ókkol boyan gorí. Añára musolman ól, hóbordar, tuñí ze mujahidin ókkolor tana tockil goitté laiggó, yián zodi thíke thíke óile bála hotá. Ar zodi cóhid ói gelói jihad gorédde tarár bodnam, tarár bodgumani zodi kolobot aiyédde óile, banda, tui hálak óite kissú dorkar nái, ekkán bodgumani óitte duniyaittú dóngco ói zaibi goi. Allah formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí mujahid ókkolore kiyólla fosóndo gorí de hoit faro né? Mujahid ókkolore kiyólla boro boro niyamot dim hoi de hoit faro né? Ze mujahid ókkole zominor mazé fasadore bondo goríbolla, duniyar musolman ókkolor muhálofoti goré de manúic ókkolor lói mukabela gorí, zomin yiánore musolmanor hátuwala banai, musolmanor girós banai, musolman ókkolore zomin yiánor girós banaiyóre, musolman ókkole din Islamore kayem goríyore, imandar bonda boniyóre, añí foijjonto aibólla bóli ekkán zará zaga toiyar gorí de, zará moulana sáb boner, muháddis sáb boner, mufti sáb boner, ítara zomin yián faiyé bóli muháddis sáb boni faijjé, ítara zomin yián faiyé bóli mufti sáb boni faijjé, ítara zomin yián faiyé bóli mastor boni faijjé, ítara zomin yián faiyé bóli dhaktor boni faijjé, ítara zomin yián faiyé bóli injiniyar boni faijjé, ítara zomin yián faiyé bóli giyani boni faijjé, ítara zomin yián faiyé bóli endilla estudent boni faijjé, talebe elom boni faijjé, zomin yián faiyé bóli bebsa gorí faijjé, zomin yián faiyé bóli guda gorí faijjé, zomin yián faiyé bóli paháçor mazé zum gorí faijjé, zomin yián faiyé bóli kéti gorí faijjé, zomin yián no tákito kéti keéngorí goittó, alem keéngorí bonito, muháddis keéngorí bonito, mufti sáb keéne bonito. Tóile zarár harone mufti sáb boni faijjé, zarár harone alem elomdar boni faijjé, zarár harone dami nami boni faijjé, zarár harone bebsayi boni faijjé, dukandar boni faijjé, zarár harone boinné, tará hámaha hámaha dami no óibo né? Ítara hára, zarár harone dami boni faijjé, tarár hodé mujahid. Etolla mujahid ókkole nizor jane male beggún Allar rastat mari diyóre, zominore fak banaibólla, musolmanor hátor mazé anibólla zará rat din mehénnot goré, etolla ítara moronor fore fore añí Jannatul Ferdosor kúcxobor di, subhanallah. جنت و دوزخ سے یا رب کیا کرو، جنت و دوزخ سے یا رب کیا کرو، آرزو ہے میں تجھے دیکھا کرو۔ Mujahid ól Allar rastar modde jihad goríbar cómor modde bóle, Allah bóle banda íbar samne jonnot tánore ane, jonnot tán cehárar samne ani de. Ó musolmanor maiyafua morotfua, sahabaye keram ókkol zedún Allar rastar modde jihad goitto zaiyóre cóhid ói giyói, zedún Allar rastar modde jihad goitto zaiyóre cóhid ói giyói, ítara cúdu jonnot deikké de no, cúdu samne jonnot ani diyé de no, ítara jonnotor fuare fuare Allah kudurotor zate bóle, Allaye bóle banda íbare ekkán Allar cúndoijjo dehái diyé, subhanallah. Allar muhabbote, Allar cúndoijjo dekonor fuare fuare banda íba hono kaferore háitto giyé de no, banda íba jihador moidanor modde toluwar hátot loiyóre kaferore háito gileyó, banda íba Allare deikké de, jonnot deikké de, Allar cúndoijjo dekíyore, Allaye kudurotor maddome banda íbare ekkán cúndoijjo dehái diyóre, jonnotor de cúndoijjo zate ekses óiye, ekku fuare óiye, songe songe Allar sáte didar óibolla banda íba Allar rastar maze cóhid ói zagói. Tóile añára fonná foridde, elóm foridde, foraidde, mosóit madarasa beggún goridde, beggúnor moksód óilde Allar rozamondi hásil gorón, no de? Náki foicá hamaibolla, biya goríbolla? Ya añára somajor maze bout dekí na, cúdu biya goríbolla fonná foredde asé hodún, cúdu biya goráibolla fonná foredde asé hodún. Maa bafe, bout maa baf ókkole, añár fuare alem banailé, biya goráibar cómot duwá sónar butham faiyum, kiyór butham? Córnor butham, ekkán córnor siyol. Iín faibolla bout ki fuzzí aindóre fonná foredde, hottí hoóñtte mol ói zaibi goi de. Tor golar maze hoóñtte, tor ki hoó de, tor kurtar maze, jubbar maze hoóñtte córnor butham dekí mai. Nauzubillahi min zalik. Arkanor zominor maze manúic ókkole fuzzí aindólla bou aníyore, Fuaindolla bou aníyore, fuaindore córnor butham forái diyore sairé náki no saá de? Buzí no faribálla. Moloi ólor hotá hoidde, moloi ólor, añár dhíke kurta gat diya. Maal ólor hotá ki hoibo re, maal to córno golat de, no de? Maale córno golat no de? Kiyamotor maçor din córno yíanore Allaye hóraiyore, hóraiyore gorom diyore, hóraiyore lal thuthukka gorái diyore manúic íbar golar mazé forái dibo, nauzubillah. Zibá córno estemal goijjé. Zará córnor anthi estemal goré, háles córno. Córnor siyol estemal goré morotfuain. Córnor góñçi estemal goré. Ba córnor ze honó jinis íbar gaar mazé, morotfuaindor gaar mazé estemal goré, miyal don sára. Córno hoddúr estemal gorí fare, uggúa córiyotor mazé uggúa limit asé. Córno de fitol ba luhá milaiyóre hoddúr estemal gorí fare de córiyotor uggúa limit asé, hálka. Ér baire zodi sórasóri córnor hamful, ki hoó de, bout morotfuainde han furaiyóre córnor hamful dhukái diye. Bout morotfuainde thiañ zoma goitte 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 yaba, ikkadi za za háram rasta asé, thiañ hamaiyóre emon thiañr emon zomaiye, ar rakíbolla zaga no fadde, córnor fat banaiye, golot ekkán diye, hálot, bolot tola ekkán diye, fiçot ekkán diye, mani te córno diyóre só zibon sára. Kiyamotor maçor din Allaye ziyót ziyót mazé tui córno estemal goijjós, ziyót ziyót mazé córno yíanoré gorom di di toré zalai dibo, nauzubillah. Cúdu tai no, jonnotor mazé Allah jonnoti ókkolóre jonnoti córno findaibo. Tui fáça kuwailla jonnoti córnottún tui bere sára zibonolla mahrum ói zaibi. Tui findí no faribi kiyamotor maçor din. Jonnotor mazé tolla ar córnor ki no tákibo, córno estemal gorónor tor odikar no tákibo. Tui duniyaittú de mahrum ói zaibi giyói. Etólla morotfuain córno estemal gorí no fare. Moulana sáb córnor butham dile bebohár gorí no fare. Bout ki dhúkai diye cúndorjo saida. Allar waste ziín giyói, iín giyói, buzí goijjé na buzí goijjé, cámne óite loi morotfuainde córno estemal gorónnan haram, haram, haram. Somosto fotuwar kitab ekmot, somosto fotuwa bibak ekmot, ittifak, ittihad. Zeddúr limit diye, limitor baire córno estemal gorónnan haram. Etólla moulana sáb ók, muháddis sáb ók, mufti sáb ók, digriwala ók, injiniyar ók, mastor ók, dhoktor ók, ibára óre uottú córno diye de óile yían tuñí besi félait faribá de. Yían tuáñr gaar mazé estemal gorónnan bilkul haram, bilkul haram. Monot tákibo né de, incállah? Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ze mujahid ókkole ze zagar mazé híro toiyar ó, dami jinis toiyar ó, moulana sáb toiyar ó, muháddis sáb toiyar ó, endilla zagalla mehénnot goré de tolla Allaye ítarare eén ekkán jinisor kúcxobori diye, ze jinissan beggúnor moksod moulana sáb moloi ódde Allaré razi goríbolla, liridhaillah, Allar rozamondi hásil goríbolla. Dhoktor sáb dhoktor bonedde Allar rozamondi hásil goríbolla. Moktobot fonná foraite foraite zibon céc, madrasar mazé mudurrisi goitte goitte zibon céc, muháddis sábgiri goitte goitte, mufti sábgiri goitte goitte zibon céc, hótibgiri, imamoti goitte goitte zibon céc. Íbar moksod ki ze Allaré razi gorón. Tóile e Allaré zodi sekendor bútore razi gorí faredde óile, sekendor bútore moidanot zaiyóre toluwar hátot loi, iman edde ekin eklasor sáñte zete moidanor mazé toluwar dóijje, sáñte sáñte bóle Allar kudurotor uggúa cóçok di bonda íbaré Allar cúndorjo dahái de, Allar jonnotor cúndorjo dahái de, bonda íba jonnotot gólibolla tomanna loi, muúntu za asé taán mariyóre Allar rastar mazé cóhid ói zaibo, subhanallah. Tóile ze Allaré razi goríbolla zibon céc gorí der, e Allaré zodi sekendor bútore razi gorí faredde óile amol yían boro óibo náki no óibo ze? Allah hoódde etólla aññí íbaré endilla niyamot dim hoiyé de, subhanallah. Etólla mujahid ókkolor tobkare aññí Allaye barái dim hoiyé de. Etólla mujahidin ókkolor tobkare aññí Allaye barái dim hoiyé, subhanallah. Etólla mere muhtaram dustó buzurgó, Allaye Kuranor modde mujahid ókkolore kissú nirdecona diye, kissú rasta dahái diye. Hon mujahid ókkolore Allah taala, Allaye ala dorja wala, ala tobka tokka ola banaibó, kimoti ola banaibó, Allaye Kuranor mazé ekkán cúndor ekkán nirdecona dahái diyé, yián ekká buzíbolla añára cesta gorí. Hás gorí mujahidin báiyain ókkol, beggún mar foçor báiyain ókkol, bondú ókkol, báifut ókkol, hálato báiyain, sasto báiyain, bairar honó manúic noó. Ekkán jinis monot rakíba, mujahid ókkol nakam óde kissú torika ókkol asé, ér bútore ekkán torika baittan mazé Allah Kuranot formadde, "ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون." E ayator modde Allah pak Robbul Alamin sura Furqanor e ayator modde arekka gorí ore Allah zaire ki hoiye hoit farone, "وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allare razi goitto mone hoódde óile, Allaye muhabbot goré de endilla bonda mujahid bointo mone hoódde óile, Allaye fosondo goré de endilla manúic bointo mone hoódde óile, tuáñre kessú rasta dahái diye, tuáñre kessú torika dahái diye. Allaye beci muhabbot goré, Allaye kudurotor bukor mazé zaga dibo, Allar kudurotor sayar mazé zaga dibo. Allaye beci mahbub goré de, muhabbot goré de endilla bonda zodi tuáñttu bointo mone hoódde óile, tuáñr zoban dara manúicore tuáñttun honodin hosto no diya foribo. En kissú manúic, tuñí zette neta óiba, tuñí zette dami boniba, tuñí zette komandar boniba, tuñí zette imam sáb boniba, tuñí zette hótib sáb boniba, tuñí zette mufti sáb boniba, tuñí zette muhaddes sáb boniba, tuáñr hañsé ailla yó zaibo, zailla yó zaibo, mastor ó zaibo, injiniyar ó zaibo, dhaktor ó zaibo, goru sorai de íte yó zaibo, sól sorai de íte yó zaibo. Zar loiyóre zendilla goríyore hotá hoó foré, endilla gorí zodi tui hotá hoi faijjós de óile, beggúnor loi zodi tui normota ektiyar gorí faijjós de óile, tor zoban dara gorib maincé zodi hosto no fa de óile, tor hátor dara, théngor dara, tor ostoror dara mozlum maincé zodi hosto no fa de óile, tui bonda Allar hakiki muhabbot wala bonda boni faribe. Subhanallah. Añára ki gorí, ekka gorí fuluk go baraibar lagile ottar ar maincóre no goni to. Maincóre no dekí ar. Ibar manúic buli no goni. Ebe gorib manúic, ítara emon bábe zolsa dhan di, ítar kolob báñgi Allah hoódde bonda, tui mone hoilé tui zaire Baitullah báñgoi, toó maincór kolob no báñgis. Baitullah banaiye de hone? Insane, maincé banaiye, kintu hoódde kolob hone banaiye? Añí Allah banaiye. Etolla hobordar, manúicor dilor mazé hosto don, dukko don, nahok, hók gorore to beggín gorit fare. Nahok, íba ze zeçanir mustahik no. Íbar loire guccá ónor layek tuáñr bútore nai, tuáñttú íbar loi bálobacá, muhabbotor sáte hotá hoó forer age. Endilla bálobacá dahait faijjó de óile, hók gorore, Allaye tuáñre hakiki imandar bonda, hakiki mujahed, hakiki muhaddis, mufti sáb Allah taala tuáñre banailé, alhamdulillah. Erfore kissúkkun fore zai, mazkanottu hók e ayat bad diyore nisottún Allah zai hoódde, "ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, uggwá musolmane zodi duc goijjé de óile, duc yíanor mazé kotol aiyé né náki no aiyé sabi. Yíanor mazé kotol no aiyé, zodi tui kotol goijjós de óile bonda, tui uggwá zalem. Israeli ókkolore zendilla tobah gorí felar, dóngco gorí felar, zalem de tolla. Tui entezar gor, tolla buliyore tor dol foijjonto Allaye fosai felaibo. Beci bála gorí fúinno. Añí muhabbot gorí mujahidor, añí nize jihador tamanna loi bori así, alhamdulillah. Mere muhtaram dosto buzurgo, Allaye añárare hontú nakamiyabi goijjé de hoit faronne, sára zibonolla monot rakíba, guccá no óiba. Dilor mazé dord aiyóre, dilor mazé beta aiyóre onorar samne boyan gorí de. Aijja hoyek din, ek sápta foijjonto zalem ólore keéngorí nasta nabud goré de yían dekíyore dilor mazé dhor aigiyói. Israeli ókkol eto takot wala ónor foriyó, Amerika tarare sohojogita gorónor foriyó, hoyekkán powerful dec ókkole tarare nosrot gorónor foriyó, e decor Yuhudi óle Endilla mozlum ókkolore zulum goijjé de tollai, nai de háibolla nai, kissú nai. Idor nomaz foitto no de, kurbanor idor nomaz foitto no de, ruzar idor nomaz foitto no de, cúndor gorí dua fet bóri hána háito no de, cúndor gorí miya bibir dormiyanor mazé gúm zaito no de. Endilla manúic ólore zeéñtte zulum goríyore, cúñço baccarore zulum goijjé, gura baccarore zulum goijjé. Allah emon cókticali decóla, takotwala, mukálofoti gora cúru gorí diyé. Israeli ókkole mone goijjé de ítarare dhoraibó mone goijjé. Kintu Irani ólor eto takot, eto pawar, goto háliya foijjonto Irani ókkole Filistinir musolman ókkolore zulum goijjé de yíanolla Irani ókkole Israeli ókkolottún bodola lowat asé, subhanallah. En zagat zaiyóre dakka diyé mere muhtaram dustó buzurgo. Israeli ókkolor ze takotwar ze haspatal, sára duniyar boro boro dhaktor ókkol beggún haspatal yíanor mazé, yáttin aró dami haspatal pitibir hono zominot nai. Mobailor mazé dekíle dekíba, en cúndor haspatalor eriya, sotur dhahattún estil loiyóre banaiye fán lage de endilla bilding ókkol dahá zar. Yían de raitars ókkole leké de, fura duniyar mazé yáttin aró dami haspatal ar hono zagat nai. Yíanor mazé thuta futa manúic ókkolore cikissá no gore. Ze somosto manúic ókkole musolman ókkolore maitto zaiyóre duk fa, Israeli ókkolor boro boro manúic ókkol, lidar ókkol zodi duk faiyé de óile, haspatal yíanor mazé cikissá gore. Irani ókkolore Allaye takot diyóre, endilla dami haspatal yíanor mazé foijjonto boma hamla soli giyé, alhamdulillah. Erfore ei Irani ókkolor takot dekíyore Yuhudi ól bát faní felai diyóre, ó musolman ókkol, ze Arkanor, ze Filistinor musolman ókkolore ze hána háito no de, matir tole dosai felaiye, hoto ma ókkole fuzzí ain tuai no fa, hoto mar buk háli ói giyé, cúñço bacca ókkol tuai no fa, hoto mar buk háli ói giyé, fonná foredde fua tuai no fa, iskul foredde fua tuai no fa. Hubuhu Allar hukume e Filistinor musolman ókkolore zendilla gorí toba goijjé, hono bec hom sára Yuhudi ólore endilla gorí toba gora cúru goijjé, alhamdulillah. Zeéñtte Filistini ókkolor mesal ar Yuhudi ókkolor mesal ek dhoilla ói giyói. Yuhudi óle zomine, soro zominot aiyóre hoódde, "Ó Irani ól, ó Irani ól, añára beggúne tuáñrattún maf sai." Emon bafe zuddó gora zeéñtte cúru goijjé, ehón Yuhudi óle hoódde, "Ó bazi ól, añáráre ekká maf gorí do, tuáñralla añára ar zuddó goittám no, añáráre ekká maf gorí do, añárar fuzzíaindóre ekká basó." Allaye endilla Irani ókkolor bútore takot diyé né náki no de? Allaye sailé endilla takot dit fare. Ehón yían loi gobecona goillé ekkán jinis bair ó de, zalem zoto boro óibo goi, mozlumor sokor faní zodi zominot foijjé de óile, Allaye zalemore honodin kamiyab no gore. Honodin kamiyab no gore, honodin kamiyab no gore. Etolla ó mujahidin báiyain ókkol, yían nosíhat, alem hísabe nosíhat gorit fare, córiyotor rahabare nosíhat gorit fare. Abar mujahid ókkolore sadaron maincé nosíhat no goijjé, beci baijjá baijjá dóriyoré cíkaite sailé fiçai dibo. Mujahid ókkolore torbiyot de kissú zaga asé. Mujahid ókkolore training donor zendilla alada zaga, mujahidin ókkolor bútore mujahidin ókkolore torbiya dibolla, islah goribolla, jihador masala boyan goribolla alada zaga asé. Etolla foñtor mazé ze hono zagar mazé mujahid ókkolor búl no dóriba, mujahid ókkolor fisali no foriba, sóhi torikale jihad goredde óile, sóhi torikale nizor jane male laimme de óile, ítarare kissú cíkaibolla cesta no goijjó, ítaralla cíkaibolla alada zaga asé. Kintu añí mosala ziyán hoóir yían onorattún lagibo tolla hoóidde. Jihad goitto zai, zedin óite loiyóre toluwar átot loiban, ostor átot loiban, Allar sáñte wada, ó Allah, e hát dara, e ostoror matainna dara, e kris dara, ai Allah, e ostor dara zeno háyat zetodin táki Allah, etodin mozlum ókkolore Allah, ai Allah, añáre zalem hísabe honodin toluwar yíanore hono zagar mazé bebohár no gore. Añára foñte foñte dahái to. Ói de ítare dahái, no de ítare dahái, hom mosjidot fori. Etolla bazi ól, mere muhtaram dustó ahbab ól, sára zibonolla monot rakíba. Zará sóhi torika loiyóre, yakin o biccác, ekhlasor niyote ostor dóijje, toluwar dóijje, ítara ekdin ne ekdin kamiyab óibo, incaallah. Ekdin ne ekdin kamiyab, zodi onottú dehá zar deri kamiyab no ói deri, 10 zonor modde ekzon, duizon ekin edde ekhlasor niyote moidanot laimme de nai? Dolil, intu sailé gereftar, intu sailé goittó no der, intu sailé duñrai loi zar. Kintu Allaye sóiyi torika loiyóre lamot di ítara jomaat inore baki rakér né náki no rakér? Zaga zaga thenni soler náki no soler? Zaga zaga hotábattára soler náki no soler? Iín óilde kissú kissú ekín edde eklasor niyote thenni soler de inor dolil. Mere muhtaram dustó buzurgó, sóiyi torika loi zodi ekzon zodi táke maçor mazé ekzon, ekzon, Allaye ekzonor usilai dolore kamiyab goríyore kafer ókkolor sáñte borbor mukabela Allah toufik dibo, dibo incállah. Filistinor musolman ókkol zettó mair hár, tohón maincé hoódde hoódde, "Ó, ítara nomaz de hom foré bálla, ete lenguri mair hádde bálla." Ar kiyé hoódde hoódde, "Ítara sunnot no foré," hoódde, "cúdu foroz san foré de." Eilla hoto zone hoto dhoilla hotá ókkol galottú bair goré, noóile hoódde ítara engori mair ká hár. Iín hotá sóhi noó, endilla hotá hoónottú basi tákon dorkar. Allaye Filistinor musolmanor sokór faní foijjé de tolla, Allaye en torika loi kamiyab gorí dahár. Bole de ehón Gazar musolman ókkolottún Israili Yohudi ókkole Gazar musolman ókkolottún maf saibólla toiyar ói zargói. Ki saibólla toiyar ói zargói? Ehón Iraniyottú maf saádde noó. Ó bazi ól, añára Gazar musolman ókkolottú maf saibólla toiyar así, añára tarár hók taráre firai dibólla toiyar así. Ó bazi ól, Irani ól, toókke añáráre no maijjó. Allahu Akbar. Irani ólore ki hoódde? Añára Gazar musolman ókkolor, Filistinor musolman ókkolor hók firai dibólla toiyar así. Añára za diya forer tá diyóre taráre gór bari dibólla bebosta goríbolla razi así, toiyar así. Ó bazi ól, tó Irani ól, tuáñra añáráre ar no maijjó. Eilla hoó né náki no hoó ze? Kiyá? Hókkor jomaat, hókkor sáñte ham goillé Allah pak Robbul Alamin ekdin na ekdin nosrot goróiya, modot goróiya, asman siri bair hámaha gorí dibo Allah taala. Hámaha bair gorí dibo Allah taala. Etolla Allah Kuranor modde zará sóhi torika loiyóre Allar rastar modde nizor jane male cómoi dibo, Allah ítarar sifat boyan goijjé. Ítarare kissú Allah taala dik nirdecona diyé. Allah hoódde, "ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق." Hono manúicoré zodi kotol gora foredde óile, íbare duiyan jinis zodi fa zadde óile íbare kotol gora zaibo. Hoón jinis ze? Duiyan jinis zodi fa zadde óile manúic íbare kotol gora za. Ek nombor mazé zodi manúic íba zodi hono manúicoré kotol gorí félaiye de óile, "جزاء سيئة سيئة بمثلها." Ze somosto manúic ókkole manúic kotol goijjé, hottá goijjé, íbar egana gucthí zodi maf gorí no de de óile, manúic íbare kotol gora za. Ho nombor faijjé? Ek nombor. Dui nombor mazé manúicoré hoóñtte kotol gora za de hoit faro nái. Íbar dara zodi decor mazé ekkán boro fitna dahá zar de óile, íbar dara zodi Islamor boro dóronor hóti dahá zar, íbar dara zodi dórmor ekkán boro hóti dahá zar, íbare eslah gorónor fore, íbare boyan gorónor fore, íbare dawot donor fore yó zodi íba firi no aiyé de óile, musolman dórmo zodi, Islami hókumot zodi kayem gorí fare de óile, musolman ókkole íbare mariyóre zodi basi fare de óile, musolman ókkolla alada hono zodi mamela no óibo de óile, manúic íbare yó dinor hátere kotol gora za. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó mujahidin báiyain ókkol, zaga ba zaga zará jihador moidanor mazé tamanna loiyóre arzu loiyóre laimta laiggó, bohú manúic ókkole mujahidin ókkolor bodnam goré, folonare mari félaiye, folonare sók bandiyóre loi giyé de aijó dahá no zar, folonare omuk zagat loi giyé aijó dahá no zar, folonare mari félaiye de folona zagar mazé mara fa giyé. Iín zodi sóhi torika loi maijjé de óile Allar hañsé juab dibar suzuk tákibo. Ar zodi nizor gorozi hásil goríbolla duniyaittú hono manúic zodi mari félaiye de óile, Allaye añár jihad yiánore honodin, honodin kobul no goríbo. Etolla Allar hañsé acá gorí de, ze somosto sóhi torika loi jihador moidanor mazé laimmé, acá gorí de hono manúic zodi kotol gora foijjé de óile, hono manúic maijjé de óile, ere bútore mufti sáb asé, muhaddis sáb asé, fotowa loiyóre maijjé, hoito íbar dara Islamor hóti óiye, hoito íba manúic hóti goijjé, hoito íba din Islamor boro hóti goijjé, hoito íbar dara mujahid ókkol sóhi torika loi jihad gorédde ítara kamiyabir rasta dahá no zar. Etolla maijjé de en óit fare, añára mujahidin ókkolore endilla ekkán acá borsa loi cómoi haçair. Samne óite loiyóre sára zibonolla mone rakíba. Ó mufti sáb, muhaddis sáb, somazor mazé nekkar boniyóre Allare razi goríbolla zaito sódde mujahidor musolmanor maiyafua morotfua. Samne óite loiyóre manúic zodi kotol gora foredde óile, e torikar baire kotol no goridde óile, torika yiánor bútore zodi kotol goridde óile, Allaye añár jihad jihadoré kobul gorí loibó. Erfore Allaye arekkán lagaiyóre hotá hoiyé, ki hoit faro né? ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Erfore Allah pak Robbul Alamin musolmanor maiyafua morotfuare zena no goríbolla hoiyé. Hono mujahid zodi zenar maze camil óit fare de óile tui mujahid no. Hono mujahid zodi endilla zenar maze camil óit fare de óile tui Allar mahbub bonda no. Etolla ó fordanocin maa boinain ókkol, onor cami zodi mujahid óiye de óile, onor camire matá óite loi theng foijjonto muhabbot gora foribo onottún. Onor cami zeno bar mikká sók no za, onor camir mon zeno hóraf óiyore bairor maiyafuaindor mikká muhabbot no fola. One zodi onor camir kolob zodi foriskar raikké de óile, onor cami mujahid hísabe, one zodi komandar hísabe jihador maze corik óiye de tolla, onor camire zodi mujahid hísabe muhabbot goijjón de óile, Allaye onor nobire muhabbot goille ze suwab, e suwabor malik banaibo, alhamdulillah. Kiyólla hoit faro né, mere muhtaram dustó buzurgó, mujahid ól duniyar maze zedún jihador itihas ókkol asé, Hozrote Musa aláihis salatu wassalamor zomanar gótonar mikká só, mujahid ókkol Allar rastar maze nakamiyabi hoñtte hásil goijjé? Zeéñtte manúic ókkol, zeéñtte Musa aláihis salatu wassalamor hotá omainno gorí, zeéñtte maiyafuaindor mikká nozor diyé, Allah emon babe halakiyot deháiye, Allaye Musa aláihis salatu wassalamore sáit goríyore bad baki beggúnore dóngco gorí deháiye, nauzubillah. Endilla aró zedún zagar maze itihas ókkol asé, zeçé zena mukoddom tákibo, ze elakar maze zena tákibo, ze somazor maze zena tákibo, e zagar maze moloi sáb uggúa no, 70 házar moloi sáb aníyore zodi hon zaga yíanor maze boro boro waz fora kayem goró, tarforeyó elakar manúic ínore waz diyore hono hazot no aibó. Zena hoó de yían ekkán endilla marattok guná, ze zenaye toluwar foijjonto bondo gorá, ze zenaye ostoror guli foijjonto bondo gorá, ze zenaye one mizail sári diyon, mizail foijjonto bondo gorá. Etolla hoó de ولا يزنون. Zena hoó de yíanore duniyaittún estonabud gorí felaiba. Zenattún zeéñtte basi tákiba, Allaye onorare beggúnore kamiyabi nosib goríbo, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boinain ól, sóhi torika loiyore hók hotá zodi hoito sai, e hotágan añára hoit fari. Aññí edde one zodi Arkanor zominot zaiyore, zominor malik zodi bonibolla mone hoó de óile, Allar Kuranor mikká nozor goille, Allaye aññí edde onore ekkán jinis dehái diye, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Arkanor zominor maze zedún kafer ókkol, musolmanor ducmon ókkol asé, ínore zodi moglub banaito mone hoó de óile, age aññí edde one nizor nofsore onottún sóñço banai lowa foribo. Nizor nofse hoó de fojoror maze azan diye tui gúm zai tak, tui nofsore sóñço banaiyore, nofsor modin no soliyore hombol sáit gorí nomaz foitte aza foribo. Cukkurbar din jumar nomazolla zeéñtte azan diye, zodder bicti der, zeéñtte thánda thánda batac bar zodder, tuáñr mone hoó de edún hoctó gorí mosjidor maze bizi bizi zaiyore hoóñtta nomaz forer, ekká gúm za. Tor bibir fuáñre cómoi haça, tui ekká aram fabi, cánti fabi. Tor nofsore lati mariyore, nofsore théngot tole diyore, tui zeéñtte jumar nomaz adai goríbolla abi, Allah pak Robbul Alamin tor nizor hálotore Allah nize kudurotor maiddome fallai de felaibo. Añára nizor hálot zeéñtte nize fallai de felaiyum, keéngorí fallai di de añára buziyum. Arkan decór maze táki de ze somosto rosumat ókkol añára ektiyar goijjílam, biya cádir maze nas gan gailam, midilim bái, harmoni báiye, natto foinani nasaiye, ín zodi eçé zodi one bondo gorí faijjón de óile, tóile buzíban de ki Allaye onor fuzzíaindore mujahid banai, Allah pak Robbul Alamin Arkanor zominor malik onorare doyan dan goríbo, alhamdulillah. Ar zodi one dur mani loi fariban, durot onore one forikká gorí felait fariban. Eçé accíl midiling sára ekzon zaito, ehón aró duizon bari giyói, tinzon aiyér midiling sára. Eçé nasoiya ekzon accíl né, ehón tinzon ói giyói. Eçé maik boiya, eggúa ki hoó de fura somazor maze bosór ekbar fúnitam de. Ehón eçé mace hoek góror maze ói zagói, endilla óile, onore one mafi loit fariban de, Arkanor zominot táki de ze asár gua diye Allaye, ekku asáre doriya far garaiye, kintu ar ek asár diyore Allaye ehón zominot fatá hoinné. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu jihador moidanor maze manúic ókkol toluwar dóille ítarare Allah taala kamiyabi nosib goríbo. Ítarare usila diyóre fura zatire Allah taala cántir zaga dan goríbo, cúdu yián noó. Jihad goróya, jihad nogoróya, góror mazé boói tákoya, nomás foróya, ebadot goróya, beggúnottún jihador mikká dil lotkai táka foribó, tomonna táka foribó. Mujahed ól kamiyab óite ki ki lage dé, ki ki zoruri asé, ín beggúnor musaada zodi kolbor mazé no aiyé dé óile onottún háte thénge zattú zendilla torika asé endilla loiyóre zodi onor toluwar zodi one sasi no lon dé óile, onor toluwar zodi one banai no lon dé óile, onor ostro zodi one banai no zanon dé óile, onor ostro zodi one kúlamela gorí no zanon dé óile, one ehóno foijjonto Arkanor zominor tomonna gorónor mustahik noó. Fottíggua musolmanor maiyafua morotfuattún e bortoman soledde Iran edde Israeli ókkolor dormiyanor mazé, Amerika ókkolor dormiyanor mazé ze zuddó soler, intú onottún buzá foribó de Filistini mozlum ókkolor face Allaye haré diyóre tiya goré, keéngoríyore dar goráiyore Allaye Gazar mazé Yuhudi ókkole hámla goródde ín bondó goijjé, zalem ókkolore ki diyóre Allah taala cíkka der, intú onottún talim hásil goríyore, onottú kessú no tákileyó, za asé ta diyóre zodi one hórkot sakanat zodi onottún lorasora dahá no za de óile, one ehóno foijjonto Arkanor zominot zoiya tomonna goróya noó. Ron onor hotá yián, onor tomonna yián búl. Onottú ekkán dilor mazé arzu táka foribó de, ó Allah, añár théngot tóle meçi nái Allah, dec nái, gór nái, kissú nái. Añár ki gorí de, añáre Yuhudi Kiristan ókkole hábar. Añí zaiyóre ete ki hoó de, hañdót tuli diyóre loiyóre añí zaiyóre ki góror mazé háir. Ziín mone hoó ín loi, ki hoó de, kura borowa loir, mas borogán loir, gusto borogán loir, ki hoó de, endilla tele botor uggwá zagar mazé doccó loir, ziín mone hoó ín loi aní gusto háir. Añáttu ekkán moksód nái, añáttu ekkán ki nái, erada nái, añár bóbiccót ki, añár fuainyor halot ki óibo? Ehón bou fua, góror mazé bou, futor bou loiyóre, fut loiyóre gúm zadde, hotá hoddin añár hanot aiyér, hotodin fore honó ma bafor sámne zena goríbo na, nauzubillah. 300 gór, duwá rum, tinnwá rum. Zamai bou cúndor gorí gúm zadde ín cúddor ma bafe hotá fúne, tará ki hoódde ín fúna aiyér. Ehóno foijjonto córom no lager onorattún? Ehóno dilor mazé ekkán nifúroti no aiyér né? Endilla faikor zindigi, faikor bahannan gorí zindigi ar hotodin háraiyum? Arkan decót zaiyóre dhoóñr dhoóñr gór accíl, dhoóñr dhoóñr gór accíl, góror malik hoódde boni faijjum? Insanor sés hondilla nosto óiye, Arkanor musolmanor rusi kendilla nosto óiye. Arkanor musolmanor rusi kendilla nosto óiye, nizor zominor muhábbot homi giyé, ar ekzonor zominor mazé zuri zuri tákonor muhábbot barai giyé. Etolla muhtaram dustó ahbab ól, nosol, anewala nosololla ekkán onorattú dilor mazé tomonna táka foribó. Añár fuain, añí to zaiyum bit duror mazé, añí moille fólana hoborstanot zaiyóre beggúne diya zaibói. Arkanor musolman intú honókka zaileyó, hon hoçé to tuaibar honó cúzuk nái. Añí ziyót mori zaiyum bói, ehón añár anewala nosol asé de ítarar halot keén óibo, ítarar hóbor keén óibo, yián fikir zodi onor bútore no táke de óile duniyair mazé onottún aró nifúroti ola manúic, onottún aró jahil manúic duniyair mazé ar honókka nái. Etolla fagol no tákiyo nar, mojnun boni no tákiyo nar. Ehón dilor mazé, bukor mazé cáhos zomon, keéngoríyore añí ehón moksódi manúic bonit faijjum. Moksód mani añár bóbiccót kodom hoçé, añár bóbiccót théng hoçé, bóbiccót añár fa hoçé, añár fuaindor gúm zonor aramiyotor zaga hoçé. Yián one zetodin foijjonto dilor mazé ani no faron, totodin foijjonto onottú gúm za bondo gorí diya foribó, hána bondo gorí diya. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ekkán torika dekí na añára. Sóhi torika loiyóre zará Allar rastar moidanor mazé zará ham gorér, muhábbot goríba, fuaindore tolkin diba, muhábbot deháiba, incállah Allah pak Robbul Alamin bóbiccotor mazé kodom dibolla ekkán zagar bebosta gorí dibo, alhamdulillah. Allar nobi hadisor modde formar, duniyair mazé bicí dhoóñr dhoóñr kobira guná asé. Bicí dhoóñr dhoóñr kobira guná. Ze kobira guná maincé goillé, eddurór mazé touba no gorí zaiyói. Kissú kissú akidar manúic óile manúic íba jonnotot no zaibo, hoiyé, nauzubillah. Zodi yián Cíya ólor akida. Kintu hotá zehetu endilla asé, yiáno ekkán guruttofurno hotá. Kobira guná gorí baade zodi duniyaittú zodi añára touba no gorí zargói de óile, zodiyó Cíya ólor akida hoó de íba kafer ói giyé, nauzubillah, íba ar musolmanor zatot aít faitto no, endilla uddá hoiyé hotá. Zodi añárar Hanafi moslok ba Ahle Sunnot wal Jamaator akida, kobira guná gorí duniyaittú touba gorí no zaileyó, íba touba sára zaileyó, Allah íba guná goijjé de yiánore sasti diyóre de hoçé dibo Allaye, jonnotot dibo, yián óilde añárar akida, añárar biccác. Kintu Kobira guná hontú ói zargói, keéngorí ói zargói, jiníc ín de añáráttu zana nái. Kobira guná háre hoó, sogira guná háre hoó, iín ó añára nosiní. Allar nobi hádisor modde formar, "الكبائر الإشراك بالله." Kobira guná ólor bútore ekkán kobira guná óilde Allar sáñte cirik guná gorón. Cirik guná gorón, Allar sáñte corik gorón. Duniyar mazé zedún manúic foida goijjé, háboya maroya beggún hon? Allah. Duniyar honó manúicoré zodi añár solonor nirbor gorí dóile, folana noóito añí hái no faittám, folana noóito añí soli faittám no, folana noóito buli añí basi faittám no, endilla dilor mazé aiyé dóile añí donottún Allar sáñte cirik ói zaibó, nauzubillah. Onor gór batace urai loi zargói, uggúa manúic aiyére batace urai no za fán thani dóijje, batac zeéñtte cec ói giyói, one hoódde folana noóito añár górgán urai loi zaito. Folana noóide onor gór urai no loi zade no. Allaye folanare usila banai diyé dé, e hotálla onor gór urai no loi zade. Doriyar mazé manúic ókkol zeéñtte bifodot basé, فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. Kafer ókkole doriyar mazkáne Allare dhake zeéñtte, dheu mare zeéñtte, goire zeéñtte, bot dhufai felaito sa, no dhufai felaito sa, thatka kafer ól asé de íne foijjonto Allare hoór, "Allah, آمنا بالله." Añára beggúne iman ainní, Allah, añára musolman ói giyói. Zeéñtte Allaye kul dórai de, basai de, kulor mazé uçónor fore thatka kafer accíl de, úne hoódde, "Ín añára bifodottún basibálla Allare dhakí de, añára muke hoiyí de, kintu kolbe no hoói." Yá, yá, mere muhtaram dustó buzurgó, hodún manúic ókkol eçe doriyar mazé musolman ókkol zeéñtte basi zagói, musolman ókkolore zeéñtte Allaye basai de, maziye zeéñtte gúrai diyóre kul dórai de, rastar mazé, fuanar mazé uçónor fore musolmane hoódde, "Aziya mazi noóito buli añára beggún dhubi zaitam, nauzubillah. Mazi noóito buli no, Allar rohomotor nozor no tákito buli onora dhubi zaita goi. Allaye onora basibálla ekkán mazire usila banai diye." Endilla zoban dara cirik guná, amolor dara cirik guná, hátor dara bohút dhoilla bodhoilla cirik guná ókkol añárattún ói zagói. Cirik guná zodi goijjí de óile añára bicí dhoóñr ekkán kobira guná gorí félai. Erfore وعقوق الوالدين, maa bafor naformani goijjí de óile bonda íba bóle dhoóñr ekkán kobira guná gorí félai. Erfore hono manúic zodi nahók manúicoré zodi zulum goijjé de óile, kotol goijjé de óile, bonda íba yó bicí dhoóñr ekkán kobira guná gorí félai. Erfore zaiyóre sair nomboror mazé hono manúice zodi hotái hotái misá kosom há, duanor mazé bóile sair fañs zone bóile misá kosom hái féla, yíanottú basibálla misá kosom hái féla, kintu goijjé gorónor fore beijjotittún basibar niyote misá kosom hái féla, hotái hotái kosom hái féla, loguwa kosom hái féla, sóhi torika loi noó, najayez torika loi, gorí baade yó no gorí hoiyóre misá kosom hái féla, iín bóle bicí dhoóñr dhoóñr guná musolmanor maiyafua morotfua. Ek kobira guná hoiyí de aró bicí kobira guná asé. Iínottú zodi manúic basi faijjé de óile, Allaye manúic íbare duniyait ó kamiyab, ahératot ó kamiyab goríbo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí ek dóronor nejator rasta cúdu mattro ekkán, cúdu mattro ekkán añára kurbainna boyan goijjí, kurbanor fazailor boyan goijjí, ruzar fazailor boyan goijjí, masla masail boyan gorí, hámica manúicoré boyan gorár mazé bosór ke bosór háçai. Kintu ehón Allama Toki Usmani sáheb damot barkatuhumul aliyar boyan onuzai, Afganistanor mujahid ókkolor boyan onuzai, Abu Zar Gifari sáhebor boyan onuzai, Huzaifa sáhebor boyan onuzai, Afganistanor mazé Arkanor bohú boro mujahid ókkol ehóno foijjonto ziyata asé. Beggúnor awaz ki hoit faro né? Ó ulamaye keram ókkol, hótib ókkol, ehón ekká fazailor hotá ekká rakó, masailor hotá ekká rakó. Ehón ekká ze decóre nizor nagi háça decóre félai agiyé goi, ze zagattún mosjid ókkole sokor faní félai félai Allaré bisar der, madrasar zomin ókkole kañdi kañdi Allaré bisar der, ze zagar mazé Kuran rakkíle, Kuran faça rakkíle de zaga yían Allaré bisar der, hoborostan moidanor mazé zedún maa de bóinore golai diyóre aigiyói, Idor din zaiyóre maar kobor ziyarot goráita, bafor kobor ziyarot goráita. Aijja 8 bosór foijjonto Idor nomazor fore fissá firi sailé maare dahá no za, bafore dahá no za. Idor nomaz foronor fore koborstanot zailé har kobor ziyarot goráitam, maa yó Arkanor zominot, baf ó Arkanor zominot, dada yó Arkanor zominot, dadi yó Arkanor zominot, nana yó Arkanor zominot, nani yó Arkanor zominot, gura fuzzí ain ó Arkanor zominor mazé mara giyé de, Arkanor zominot mati diyé. Koborstanot zaiyóre halla ziyarot goráitam, har muúntu tiyaré ziyarot goráitam, en hoiyóre sokor faní zorer. Ó musolmanor maiyafua morotfua, duniyair oinno honó fozailor hotá rakí, ehón ekká dec keéngorí loibó, dec keéngorí kamiyab goríyore, nizor hátor mazé musolmanor milkiyotor mazé aiyóre, nizor decor mazé Id zafon gorít fare, Idor nomaz forít fare, nizor decor mazé hál các gorít fare, nizor decor mazé bebca gorít fare, nizor anewala nosololla ekkán zagar bebosta ó, yíanor boyan gorán hoiyé, ette Afganistanor mujahid ókkol boyan lamai diyé, añára niyot gorí félai de, Arkanor musolman zeçé zeçé asé, ze honó decor anace kanace asé, ó musolmanor maiyafua morotfua, yían fúnonor fore fore dilor mazé ekkán tomonna aigiyói. Ai Allah, Arkanor musolman ze honó anace kanace mazé asé Allah, hoito Moulana sáb faiyé, hoito Moulana sáb no fa, mosala fusár gorít fare, hoito mosala fusár gorít no fare, janazar mosala zaner otoba no zaner, kurbanor mosala zaner otoba no zaner. Ai Allah, Arkanor musolman ze honó zagat asé, añí gunagar bondar ekká sofor gorí gorí manúic ólor ekká dawot dibálla Allah ekká añáre zoggota foida gorí do. Allaye añí gunagar bondare en ekkán hadiyar malik banaiye, alhamdulillah. Arkanor musolman ze honó zagat asé, ekkán guramikká ekkán decor mazé zaiyóre Arkanor musolman ókkolore dawot dibar suzuk óiye, alhamdulillah. Ai Allah, onor hañsé dorhasto foriyad gorí Allah. Ai Allah, Arkanor musolman ze honó zagar mazé asé Allah, 10 din tákibar suzuk no óileyo, 5 din tákibar suzuk no óileyo, Arkanor musolman ze honó zagat asé, ek dinolla óileyo Allah, ek gunagar bondare sofor goráire, Arkanor musolman keéngorí hár, keéngorí lor. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Arob decor manúic ókkol Arob decor mazé zaiyóre sofor gorér, Arob decor musolman ókkol keén gorér, Arkanor musolman ókkol keén gorér. Kintu Arkanor musolman ókkolor zodi Allah ekká takot de, sristi gorí de, foida gorí de, Arkanor musolman ibá, Arkanor boro boro muhaddis sáb ókkol, Moulana Kobir sáb sóho, endilla Abdur Rohim sáb huzur sóho, Armani huzur sóho, zedún boro boro Arkanor boro boro alem ól asé, inore zodi Allah taala zodi ekkán kudroti especial ekkán hadiya diyóre zodi Arkanor musolman zeçé zeçé asé, eçé zaiyóre zodi mahfil gorí faredde óile, dawot di faredde óile, Arkanor musolman bidecot asé de ín, Bangladecor zominot asé de ín, ottún aró beci aramiyotor zibon haçar. Itarar iman zodi arekká mozbut óire zodi, itara Allar rastar mazé jane male muhabbot gorí ói zargói de óile, ó musolman ól, kemfor mazé musolman asé de ín ar Arkanor zominor mazé musolman asé de ín ar góror mazé honódin boi tái no faribó. Kiyólla hoit faro né? Saudi Arob asé de itarattún takot asé, foicár takot asé. Malaysia asé de itarattún foicár takot asé. Bibinno decor mazé zeçé zeçé musolman ókkol Arkanor asé, beggúnottún foicár takot asé. Kemfor mazé asé de itarattún, itarattún gorib, itarattún kissú nai. Arkanor zominot asé de itarattún kissú nai. Kafer ókkolor gulamiyotor tole zibon haça forer. Bidecor mazé asé de itara zodi foicá diyóre sohojogita goredde óile, zarattún foicá nai, itara nizor rot diyóre sohojogita goredde óile, Allar uore yakin rakí hoit farir, Allaye Arkanor zominore musolmanor malikana dibo, alhamdulillah. Etolla Allar hañsé dorhasto gorí, Allah, Arkanor musolman ze honó zagat asé, Allah, 1 macor sofor no óileyo, 15 dinor sofor no óileyo, ek din dui dine zodi somoi faidde óile, Allah, musolman ókkolor cehera sai saiyóre hattú hondilla Arkanolla fet furer, hattú hondilla maalla fet furer, hattú hondilla bái boinan ókkolla fet furer. Kissúdin age ekzon Allar banda Malaysiattún fon goríyore, "Huzur, añár mayo nai, bafo nai, Malaysiar zominor mazé lak lak tiañ hamair huzur." Ai Allah, Allar hañsé dorhasto gorí de Allah. Ai Allah, ar honó kissúr cahida nái Allah. Arkanor zominot zaiyóre cúdu mattro mar koborstanor uzu uzu tíyaiyóre, bafor koborstanor uzu uzu tíyaiyóre, cúdu mattro ma de bafor koboror muúntu loiyóre, fosím mikká óiyore, dui hát tuliyóre, cúdu ek fúça zodi faní félai faijjí de óile, hóde añár kolobgán ekká thánda óibo huzur. Añálla ekká dua goijjó, aññí zeno ekdin Arkanor zominot zaiyóre ma de bafor koboror sámnottú tíyai sokor faní félai fari. Tóile buzá zadde, íte edún foicár malik óileyo tattú eto tamanna, Malaysiar mazé nila billa culla cúndor cúndor zaga tákonor foreyó, ítar dilor mazé cúdu ekkán tamanna baki táke, yían ki ze, ó ma de bafore Arkanor zominot félai aigiyé de, matir tole di aiccé de, fottí cúkkurbare jumar namaz forai, Idor namaz foronor fore ma de kobor ziyarot goittó de, yían fet furi uiththé de, ma de kobor ziyarot goráibolla tamanna táke. Tóile ítar dhikká, íbar dhikká aró bicí manúic ókkol asé Arkanot tamanna loi sokor faní zori der. Kintu sokor faní zorat tákile ham no óibo. Zane male beggún zodi ek zes ói, mil há, tóile dekíban de incállah góre góre mujahéd toiyar ói zaibo incállah. Etolla Arkanor zedún musolman ókkol baire asón, beggúnor hañsé ekkán onuród, Allar waste, ó Arkanor musolman ókkol, ó Arkanor musolman ókkol, zará Bangladec de Arkanor baire onora asón, ze honó decor mazé onora fucá toiyar gorón, fucá, fucá, thiañ toiyar gorón, thiañ toiyar gorón, thiañ toiyar goillé zan dibolla kemfor mazé somosto musolman ókkol toiyar asé incállah. Ken hon incállah? E kemfot asé de ettú thiañ nái, yabar thiañ di kissú óito no de. Añára to sual aitto re, huzur, thiañ ken nái hoó? Sórnor budam foijjé de uggúa tañcá hotá, maincé to sai táa foré ítare. Sórnor fat banai meçir tole raikké de uggúa tañcá hotá sai táa foré. Ye paise kuch bhi kaam mein nahi aayega. Iín kissú óito no. Kissú óito no, futka deikkó né, futka? Futka sinó né? Fukkulla maincé futka no sinibó. Futka doriyar mazé zai maille tor uggúa futka gat bazile fóñt gorí furi zagói. Íba abar hotón fore seçi ói zagói. Ki ói zagói bái? Siçi ói zagói. Doriyar fana sob somoi táke niki? Fana íba átot loile táke? Íba ki zagói? Nosto ói zagói. Ki ói zagói de? Nosto ói zagói. Fodonar bútore batac dhukaile zindigi bosór táke niki? Cúdu ekká duidda kera asé de, ekká muinna muinna kera asé de, ere ekká gorí bazile thus gorí fore. Ar kessú táke né, batac táke né, kintu ottú dekí de ki lage? Mare bout kessú asé Allah ere. Yá, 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 baba, cé ekkole thiañ unailla. Ín ere hono hañsé táito no. Unlo ostore kini dile, ostore kini dile, ostore bikká zaibo. Ostore kini dile hoikká zaibo. Tóile thiañ unore añára bol no gorí. Etolla abar hoir, ó bidecor mazé asó de musolman ókkol, onorattú zan diya foitto no. Onorattú théng diya foitto no, cúdu foicá zoma goró, foicá zoma goró, foicá. Bout manúic ókkol kemfor mazé zan dibolla prostut, kintu thiañ nái de yíanolla buli ostore kini no fare, saman nái. Onora thiañ loi toiyar ói tákon incállah. Kemfor fottí kemfor musolman ókkol, gura, bura, sóñço, juwan, maiyafua, morotfua, beggún Allar rastar mazé zan dibolla toiyar incállah. Ken hoó de incállah, beggún razi né incállah? Beggún razi né na? Allah beggúnore Arkanor bútore baire, Bangladecor bútore baire ze somosto manúic ókkol asé, beggúnore bidecot asé de ítara thiañ zuar gorón, baire eçé asón de ar Arkanor bútore asé, unore zan dibolla nofs toiyar gorón. Incállah, zane de male zeéñtte thák háibo, Allar rastat lamile Allaye Allar zominore musolman ókkolor hátot don sára kafer ókkolor hátot no dibo incállah. Allah pak Robbul Alamin sára duniyar musolman sóho, Filistinor musolman sóho, Irani ókkol sóho, Afganistanor musolman sóho, Kacmirir musolman sóho, Arkanor musolman sóho, Bangladecor musolman sóho, zeçé zeçé musolman ókkol mozlum asé, sára duniyar musolman ókkolore Allaye kaferor muúntun matá noto gorái, matá noto gorónottún basi, matáre uñsu gorí tíyaibolla ebong kafer mucrik ókkol loi mukabela goríbolla Allaye hár halotor mazé imani takotore foida gorí douk. Amin. Wa akhiru da'wana anil hamd.